Mamma mia chi caddu chi faci oggi, Severinu! Sì, Cicciu, chi facemu i bellu? Papà, papà, jamu a lu mari così m'accatti lu gelatu! Voi puru la granita? Comu vo tu! Certu ca pammu cuntenta u figghiolu, si voli na vaschetta! E puru la barca! Alors on danse. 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 Sentiti, nci darristu na coppa a lu figghiolu? E che arriva lu primu? Faciti la fila! E chi diventau tirannu? Ah, chi vista chi c'è ccà, Severinu! Guarda chi è bionda! Dassa stari, Cicciu, ca a chilla la canusciu, picchì è spusata! E pari ca io su gelusu! Papà, papà, guarda, c'è na fimmina a la nuda! Guarda undi ci vannu loro! Girati di ccà! Non è a la nuda! E mancu vestuta! Chilla andavu per zomba! E che? Nu costumu a mutanti, una corda d'arretu e na striscia davanti. Sì, all'ultimu gridu. Oggi mi ndi scindu a mari, ca mi l'incriscìa. Nicu, nicu, tu dicu. Prego, signore, fai il tatuaggio bambino, solo 3 euro. Senti, mi lu pozzu fari u tatuaggiu? Ti lu fazzu ntra la frunti. Yep, yep. Occhiali, casete, CD, telo da mare. Yep. E tu mancavi mo! Tra tia, li cinesi e l'indiani, mo unimu l'Italia! Buongiorno, fratello! So figghiu unicu! Vuoi comprare occhiali da sole? Non ndi vogghiu, no da suli e mancu accumpagnati! Vuoi CD Festival Ball? L'hai l'ultimu di Max Gazzè? No, chi Gazzè? Senti, cuminciamu n'atra vota! Non ti arrabbiare, tu essere Ciccio Carrere, tu fare sempre CD per noi! Pecchì papà vi voli beni, basta non mi masterizzati! Ma cu vui tri pili ndavi lu porcu e lu porcu ndavi tri pili! A vogghia mu vi ndici! Io cerco lavoro. E a mia mi lu dici! Io essere immigrato clandestino, sbarcato un anno fa a Riace. E che arrivò lu terzu bronzu! E vattinni a lu museu! Io non essere bronzo, mio nome è Cuzzi Chizzi, figlio di Cuzzi Cazzi, sbarcato con carretta di mare. Carretta di mare bucata, arrivato a nuoto. E non t'avivi lu salvagenti? No, gente salvato me. Ma lu soggiornu l'hai? No, non avere neanche camera da letto. Cercare casa. E aundi dormi? Dentro cartone Barilla. Comu mai? Perché dove c'è Barilla c'è casa. E comu fai mu lavuri? A nero. Si spusatu? Sì, al mio paese avere moglie e figli. E comu lu vidi lu so avveniri? Tutto nero. E lu toi? Tutto nero. E chi si, n'acceju di lu malaguriu? Sciù, sciù! Allah, Allah! Io restare qua! Senti, Cuzzi Chizzi, figghiu di Cuzzi Cazzi, ma chi differenza passa tra te e nu cinesi? Io essere scuro, lui essere giallo. Li cinesi, mu si fannu notari, sai chi mentinu? Sì. E chi? Mettere le palle fuori. E vui extracomunitari? Noi avere le palle sotto. Bravo! E tu invece? Io sugnu comu l'arburu di Natali. Come mai? Ca nc'è sempri carcunu chi veni e mi li ruppi. Va bene, fratello, non rompo palle, vado via. Yep, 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 yep.